vamos a ir primeramente a pagar nuestra deuda, ¿no? Para que nos sigan fiando. Ahí dice la plebadilla ahí atrás. Vamos allá por un 8 ahorita. Ay, está pronto. No, aquí vamos tranquilones, plebada, y ahorita que lleguemos allá. Con eso. Algo bien. Quedamos mil madreados, güey. Sí, ya a la chingada. ¿Qué tal, plebada? Bienvenidos a un nuevo video, su compita Eduardo ATV. El video del día de hoy se va a tratar de que vamos a intentar hacer un vlog. Aquí viene el compita Ratita conmigo. Aquí andamos estorbando, gente. Al 100. Le vamos a hablar ahorita al compa Boti a ver qué anda haciendo. Para si no anda ocupado, que nos acompañe también, ¿no? Pues el vlog se va a tratar, ¿no? De que vamos a ir a hacer unas vueltas ahí a Escuinapa y a ver qué sale. ¿Qué onda? ¿Dónde anda? Aquí, ¿dónde anda usted? Aquí venimos por ti a tu casa. ¿Qué estás haciendo? Acá estoy con mi morra. Ah, pues ya sabíamos que te íbamos a ir, por eso venimos para acá directo. No le hierra. Ya está, ahí vamos por ti. Ánimo. Gente, aquí vamos pasando el pueblo mágico de Celaya, algo bien. ¿Ok, mi jefe? ¿Cómo no? Ahí dice la plebadilla ahí atrás. Vamos allá por un 8 ahorita. Ay, está pronto. Duelen los hocico para probar cerveza. Seguramente, va. No, aquí vamos tranquilones, plebada, y ahorita que lleguemos allá, vamos ¿a qué vamos? Vamos a la Coppel a pagar una deuda que tenemos. ¿Y a qué más? Y ahorita a ver qué más vamos a hacer. No puedo dormir, nos tornamos en la guardia y el cuernito es el que espanta. Caravana, Gente, aquí llegamos ya a Escuinapa, vamos a ir primeramente a pagar nuestra deuda, ¿no? Para que nos sigan fiando. Y pues nomás, no sé qué quiera decir mi compa Boti GPI. Está bonito. El Huerta. El guapo. ¿Qué vamos a comer? Uy, el niño. Pato asado. Ponga la relita esa. Gente, vean nada más. Liquidado, que hay que pagar. Y fíjense, ¿no? Yo no puedo estar a gusto y no les debo la copa. Ahorita nos vamos a ver qué nos llevamos ahorita. Le digo a mi compa y no quiere algo, como quiera. Todo bien. Sí, de esta manera. Con eso. Algo bien. Gente, pues ya vamos para el rancho. La neta se nos olvidó seguir grabando, pero aquí ya vamos en camino. Dale, dale, culo. Chincho fue el calzón. Bueno, mi gente, este vlog ya se volvió medio raro, ¿no? Primero sale de día, después de tarde, casi noche. Andamos con otra ropa porque pues es otro día. Hace ratito pues también, ¿no? Cuando compita allá el viejón se andaba cayendo. No lo vio usted, no te contaba, aquí anda el compa Boti ya, gente. Y pues les vamos a finalizar el video aquí pintándole los rines a la poderosa y poniéndole
estos protectores de rayos. Ahí están. Entonces, pues hay que darle a ver si alcanzamos, si nos alcanza la luz del sol, porque ya parece que va a valer queso todo, ¿no? Pero hay que darle. Ahí quedó, gente, algo bien. Gente, pues ya quitamos las llantas. Ahora nada más le vamos a pegar una limpiadilla a los rines para pintarlo. Aquí tenemos una pinturita ya. El compa Brian anda en la playa, algo bien. Y el compa Arona ya anda liadón también. Hay que darle entonces. Ok, cholo. Sí. Mi gente, pues ya vamos a empezar a pintarle los rines que queden más placosones. Como que no vale verga el tío. Pues no tienes que pintarlo, claro. Así es, ¿no? Todo chorreado va a quedar. No, sí. Ahorita para que no veas. Gente, pues ya quedaron los dos rines. Hay que alojarle y graben los compas para que vean cómo quedaron. Pues no somos profesionales pintando, pero quedaron bien madreados. Güey. No hay pedo, no hay pedo. Si van a perder las cosas se prende. Pues hay que esperar que se sequen para ponerlo, gente. Para ver cómo se van a ver ya puestos. Y todavía falta ponerle los protectores de rayos, ¿no? Para ver qué show. Sigan viendo. Gente, pues así va quedando la cosa. La neta sí se me hace como más placosón, algo bien. Y pues vamos a seguirle poniendo aquí todo el movimiento. Y ahorita se los mostramos ya que queden listos. ¡Au! ¿Qué hubo, plebada? ¿Estaba chambeando qué, viejo? Machín. Algo bien. El dinero no se da solo. Vean, gente, nada más. La mentalidad que tiene este niño. Algo bien, para que aprendan. ¿Cuántos años tiene, viejo? 2.5. 12 y la mentalidad chingona que trae. Pero aquí andamos, Así laborando. Mi gente, pues ahí quedaron ya los rines. La neta se me hacen bien placosos, algo bien. Mire, compa, hágale unas tomas aquí de cerca, por favor. Ahí ustedes, plebada, comenten si hizo un error o está bien la cosa aquí.
así como quedaron. La neta a mí se me hacen chingones. Y pues nomás, pues la neta pues si me gustan también, va, pues. Y pues vamos a proceder a poner las llantas, gente. Para ver cómo se ve ya la moto ya puesta, pues con los rinzones así. A ver qué show. Acá mi compa arrimó el aparato que para que se vea más perro, en movimiento. Gente, pues ya quedó el aparato. Anda caliente mi compadre. Como les digo, ya quedó el aparato. La neta se me hace bien chingona cómo quedó, pero pues ahí les va a hacer mi compa unas tomas. Háganse compa porfa ahí a los rines, ahí en corto. A ver qué les parece la plebada, ya todo puesto, ¿no? Algo bien. Así nomás quedó, plebada. Toda la moto ahí, porfa, para que vea la gente cómo está el rollo. Aquí está mi compa, no sé qué quiere decir. El Todo bien, todo bien. Fue un cambio muy chingón que le hizo a su moto. La verdad, gente, a mí me gustó machín. Compa José dice que la quiere calar. Se la voy a prestar, pero en la ruta el viejón. ¿O la quiere calar ahorita, viejón? ¿No trae luces? No, mejor no. Mejor en la ruta, cuando estén pendientes, plebada, porque vamos a subir un video ruteando en estos días. ¿Ok, compa? ¿Sí vamos a ir a la ruta o no? Si Dios quiere. Ya que salga mi aparato, capaz, pues traer también yo. Sí, pues vamos a seguir grabando aquí para la gente, vamos a seguir haciendo algo bien, ya se lo saben. Sí, Y espero que les haya gustado el video. Aquí lo vamos a finalizar. Nos vemos en el próximo. No olviden compartirlo. Si es de su agrado, si no, ni modo, nomás véanlo.